Pek milliy arekette iştirak etmeknen birge, özüni bir yerde o saqınmay edi. Bizler anav-mınav etip yüre edik, no, saqınıp, telefonda laf etip, zorman etip, o, neşriyatta qapı açıq, ur patlasın, aytacağını da, tatarlarnıñ da, sürgünlikniñ de, partiyasını da ayta. Seytumer Emin icadında özüniñ bu toprağına sevgisini, qayalarına, bu Qırımına sevgisini o qadar deren tüşüncelernen, o qadar deren laflarnen tasdıqlay ki, olar aqıldan çıqmamaq kerek, çıqmay oquğan adamlar. Menim fikrimce, Seytümer ağa должен был возглавить здесь организации, была, не была, Союз крымских писателей. Это был, в тот момент это был тот человек, который нужен был во главе этого союза. Он и фронтовик, он и в национальном движении, он и прекраснейший поэт.